tegelikult see ettevõtte loomise aeg inkubaatorisse tulemine langes suhteliselt samasse ajaperioodi. Et ma olin juba ettevõtte loomise, ettevõtte oli tegelikult juba loonud, ma olin ära otsustanud, et sellega on nagu asi klaar ja umbes samal ajal ma kuulsin või lugesin lehest sellise asja kohta nagu loominkubaator. Ja ma kohe googeldasin ja otsisin, vaatasin, et mis värk on, sest ma tegelikult otsisin endale ateljee ruume. Ja kui ma inkubaatori kohta nagu kuulsin ja nägin neid väga fantastilisi fotosid, mis neil internetis nendes ruumides olid, siis ma kohe tundsin suurt põnevust järele uurida, et millega tegu on. Nii et ma reaalselt ise läksin inkubaatorisse kohale, vaatsin selle koha üle ja mulle see väga sümpatiseeris. Et ma armusin nendest esimestest ruumidest, mis ma nägin nagu kohe ära, kuigi need ruumid olid umbes poole suuremad kui see, mida ma olin tegelikult endale ette planeerinud. See kahtlemata oli risk suuremasse ruumi minna, aga nagu näha on see igat ennast ära õigustanud. Ja siis samaaegselt ma siis astusin ka eelinkubatsiooni nii-öelda siis koolitusprogrammi, kus ma siis töötasin veel oma äriplaani kallal. Ja nüüd ma olenki siis sulliselt juba oma inkubatsiooniperioodi lõpus selle suvega saab mul inkubatsiooni läbi, nii et siis nüüd on tibukene on valmis, et tiivad kannavad, et pesast nagu lendu tõusta. Ongi see inkubatsiooni teenus, et minu taust on puhtalt disainialane, ma olen õppinud kostüümi ja moedisaini. Ja need õppeprogrammid, kus mina õppisin, sellist ettevõtluspoolt nagu väga ei hõlmanud. Et tegelikult ma astusin ettevõtlusesse ilma, et ma väga omaks nagu sügavamaid teadmisi, mida see endast tegelikult tähendab. Ja seega oli selline inkubatsiooni koolitus nagu minu jaoks nagu hädavajalik, et number üks ma sain nagu väga head ekspertid all oma äriplaani kokku panna. Nende käel teha ka EAS-i jaoks äriplaan valmis, kus sa sisuliselt mängid ettevõtte tegevuskava nagu lähimate aastate jooksul kõik läbi, et sa suudad ise oma ettevõtted palju paremini juhtida, seda süsteemi, noh, kõike hallata, omad ülevaadet. Et selline ekspert nõu on olnud väga suureks abiks selle inkubatsiooniperioodi jooksul. Lisaks sellisele mentorlusprogrammile, ekspert nõule ja regulaarsetele paneelidele on see, et noh, alates sellest, et nad õpetavad siin näiteks kvartali või mingit finantsaruannet lugema, et võib-olla kui ma esimest korda nägin sellist asja nagu aastaruanne või kvartali aruanne, siis oli see tunnik numbreid, millel omavahel puudus nagu täpsem seos. Aga paraku, kui seda on oma ettevõttes, siis pead nagu ka selles maailmas väga hästi orienteeruma. Siis kuna oma hotelli asub ka füüsiliselt inkubaatoris, on ülisuur pluss see, et ma nagu tunnen, et ma olen kogu elu keskel, et siin on kahe koruse peal veel teisi alustavaid ettevõtteid, mis on võib-olla küll teistest tiba valdkondades, aga neid ühiseid punkte tegelikult on alustavatele ettevõtetele hästi palju. Lisaks sellele, et nad on enamasti kõik nagu super toredas inimesed, et alati saab kas lobis või kohvinurgas uuemaid uudiseid või mõtteid vahetada. Et kuna ma olen ise selline suhtle inimene ka, siis ma väga hindan sellist nagu avatud keskkonda. Ja samuti käib siin ateljees väga palju huvitavaid inimesi läbi tänu sellel, et ma siin olen kõik võimalike välismaalasi. Näiteks tänu sellel, et ma ateljee siin asub, ilmselt avanes mul võimalus ka Berliini moenädalal üles astuda. Lihtsalt siin oli külastamas grupp inimesi, kes seda Berliini moenädalat kureerisid. Ja nad olid vaimustuses mu ateljeest ja sellest loomingust ja sealt nagu juba liikusid asjad edasi. Et on kahtlemata soodsam startipind võib-olla ettevõtjale, kui olla kuskil oma ette väikses, ma ei tea, keldri ateljees kuskil või stuudios, kus inimestega nii väga kokku ei puutu. Ja muidugi turundustegevused, et siin on korraldatud palju ühiseid selliseid ettevõtmisi, et tutvustada neid ettevõtteid nagu laiemale publikule. Et kõik ju teavad, et turunduskulud üldiselt on ju väga kõrged, eks ole, eriti alustavad ettevõtted, kus on iga sent on põhimõtteliselt arvel. Et siis selline inkubaatori poolne turundustugi on nagu ka hästi oluline olnud.